202 wuov pin sou saauv mienh nyei zaang, 12 zaang, da'yietv yiemc. Nzaangc jieqv hlo dauh waac. Miu^ndiem caux Aalon daanh Mose. Da'yietv yiemc. Mose longc Kutv Mienh sieqv zoux auv laaix ninh longc naaiv dauh Kutv Mienh zoux auv. Miu^ndiem caux Aalon daanh Mose. Da'nyeic yiemc. Ninh mbuo i dauh gorngv, Ziouv kungx longc Mose douc ninh nyei waac hnangv fai? Ninh maiv zeiz longc yie mbuo douc. Ziouv yaac haiz mi'aqv. Da'faam yiemc. Mose nyiemc ganh zoux faix beiv lungh ndiev zuangx mienh, maiv maaih haaix dauh ndongc ninh nyiemc ganh zoux faix. Da'feix yiemc. Ziouv liemh zeih gorngv mbuox Mose caux Aalon caux Miu^ndiem, Meih mbuo buo dauh cuotv mingh taux wuic buangh nyei ndopv-liuh wuov. Ninh mbuo buo dauh ziouc mingh aqv. Da'hmz yiemc. Mose, da'hmz yiemc. Ziouv ziouc yiem mbuonx ndiouh njiec daaih souv jienv wuic buangh ndopv-liuh nyei gaengh ndaangc, heuc Aalon caux Miu^ndiem. Ninh mbuo i dauh ziouc cuotv daaih. Da'luoqc yiemc. Ziouv gorngv, Muangx yie nyei waac maah! Se gorngv yiem meih mbuo mbu'ndongx maaih dauh douc waac mienh, yie Ziouv yiem hinc yaangh nyei sic hinc cuotv bun ninh buatc yie. Yie longc mbeix caux ninh gorngv waac. Da'cietv yiemc. Mv baac yie nyei bou, Mose, maiv zeiz hnangv naaiv nor. Yiem yie nyei zuangx baeqc fingx ninh ziepc zuoqv nyei. Da'betv yiemc. Yie caux ninh hmien doix-hmien gorngv waac, yaac gorngv mengh nyei, maiv gorngv waac-meiv. Liemh yie nyei mou zeiv ninh yaac duqv buatc. Wuov nyungc, meih mbuo weic haaix diuc maiv gamh nziex daanh yie nyei bou, Mose? Ziouv qiex jiez haic ninh mbuo, ziang naaic leih nqoi ninh mbuo mi'aqv. Mbuonx yiem ndopv-liuh faaux wuov zanc, buatc Miu^ndiem souv jienv wuov butv gomh huv baengc, ndopv mbopv baeqc nyei hnangv sorng nor. Aalon huin mangc Miv^li^am buatc ninh butv gomh huv baengc, 11 yiemc, ziouc gorngv mbuox Mose, Yie nyei ziouv, Mose aah! Tov maiv dungx dingc yie mbuo zoux hngongx nyei sic baamz yie nyei zuiz. 12 yiemc, maiv dungx bun Miv^li^am hnangv gu'nguaaz yiem ga'sie daic mingh yungz cuotv daaih orv yuqc yietc buonc wuov haaix nor. 13 yiemc, Mose ziouc qaqv tov Ziouv, O Tin-Hungh aah! Tov zorc ninh oc. 14 yiemc, Ziouv gorngv mbuox Mose, Se gorngv ninh nyei die tuiv wuom nzueih naetv ninh nyei hmien, ninh zungv oix zuqc diev nyaiv siec hnoi. Maiv zeiz bun ninh zuqc yiem ga'nyiec ziqc ndopv-liuh ciangv buangv siec hnoi. Nqa'haav aengx dorh ninh bieqc daaih duqv nyei. 15 yiemc, Miv^li^am ziouc zuqc yiem ga'nyiec ziqc ndopv-liuh ciangv buangv siec hnoi. Zuangx mienh yaac maiv suiv mingh haaix zuov taux dorh ninh aengx bieqc daaih. 16 yiemc, nqa'haav zuangx mienh corc cuotv Haa^se^lotv mingh yiem Baalaan Deic-Bung-Huaang liepc ciangv. Tov tengx yie chia sẻ oc. Tov longc meih mbuo nyei hnyouv chia sẻ naaiv yiemc, naaiv zaang Ging-Sou se Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem naaiv dauh William orqc. Tov meih mbuo longc meih mbuo hnyouv qaqv tengx yie. Tin-Hungh yaac ceix fuqv meih mbuo oc.